Horas maita amang inang, ala nang masuk nama prosesi na mangulon ibadah ta di siang arion terlumubi di pakkojakono ni situa doho paberaton situa na pesiun rap jongjong meta saluk namang inang jongjong maita. Mulai tema manginang hudul maita manginang. Di bagasan lasni roha rohami parhaladu manomunomu haroromuna di bagasan kebaktian Minggu Jubilate 26 April 2026. Marulupulup ti Depatama alisat dok tanoon. Tapuji tapasangak ma Depatama di topik Minggu sadarion. Las rohakku jala marulupulup suaraku. Mari dema hita. Marhite-hite guarni de bata ama. Dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus.
Dot goar ni to di porbadia na tumo palangit do tanoon. Amen. Marulupulup ti batama ho. Ali sadok tanoon. Edeon hamu mahamuliaon ni goarna. Marmulia ben hamu puji-pujanna. Dok hamu madok de bata. Tuna sokal do akapa benammu. Binan hinatibul ni gogom. Ikom marsobatu ho akamusum. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali itu hadebata para si rohana sumurung. Didok hatamdo. Ikom manaon hami jala mate rap doho Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami doho tibana tu asa ngapon. Sai parrohai mahami. Asa uduk hami tu lomo ni roham. Jala hot hami diapor seaon nature. Asa toktong makirim dia eheon. Doho dia sangapos sugut. Silehonommu tuaka na porsea diho. Amin. Mari dimahita. Tatangi homa pati ni debata di minggu tasadarion di mana tersurat di pati na perjulu dohot sahat tu pati paupaton pati perjulu audu jahuba debatam ninna debatatta dan jadi maraku bau benommu debatam pati paduahon dan jadi kanaonmu jaladang jadi sumanonmu manangahan na di Banua Gijang, doho na di Banua Tongaon. Rodi na di Bagasa naik, na dituru ni Tano, yang gotong gawe si baon, manang si uluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni de bata, yang go soture dalan na. Ayo hona humna dusugut, akan na marsiniang di guarna. Patik paupaton, ingot tamu ma pabadiaw hari minggu di naono mari ma ulahamu na sa siulam muna alay yang hari papituhoni hari pada dan jahuba de batam doi dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di isin di hutan halak pe namang ebati hutam ay di naono mari do dito padebata langi dohot tano dohot laut dohot nasay sina dungi maradiat doi bana di hari papitoni di baini do ubain na di pasu-pasu di pata jahuba hari para dia nanay jala di perbadiai ima sahakna rak mangido gugo mahita sa debata lau mangulausa ali tuha debata sai pergugu mahami mangulahon na bar tu pati ini. Amin. Mari dimahita.
ma dosata sude bata martang yang ma hita. Ali Tuhan de bata amanai mi pargogo na sohatu dosan. Para siroha mi dahami na dangulon. Narodo hami tujulom. Manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hazahatar dohami tubuh. Jaladang adong hapor siyaw di bagasan rohanami hiyan. Saluhu dohami manibil siyanak ka dalammu. Masay gudang do pangalasyon nami di patimu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asini roham. Sa unang paingot-ingot akadusa ni aposon nami. Dohot pangalasyon nami. Sa ingot mahami obartu asini roham. Dohot denggan ni basam. Ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni dapat tataringot wahasan ni dosa tak. Songono dohatani Tuhan Jehovah. Nunga palahu pasisi akka pangolosim songonobun. Jala songonobun manurop akka dosam. Saimulak mahot wow. Ayaw do si paluaho. Asanga pemadirebatan na digijang. Amin. Mari dimahita. Tapi gimana ni debata turpuk dihita di hari Mingguan. Gimana tersurat di sada Kronika bidu 10 mamuka sian ayat 20 lalu sahatu ayat 36 saja hama marsika sorry. Hamu aliaka marganiaka bangso. Saya leon hamu matu Jehovah. Leon hamu matu tutu Jehovah. Hamu liaon dohot hagugun. Rayon ma para dopon ibana. Ali isi ni sadok tanohon. Otma atong portibion dang tagamon humordit. Marhasak-hasak malauti rodi isina. Maruluk-uluk ma ladangi rodi nasa nadisi. Merdok mau lihat mahamu di Jehovah. Aina bahasa do ibana. Airo di saliling-liling na do sini rohanai. Pinuji ma Jehovah debatani Israel. Sian na saingan sahat rodi saliling-liling na. Jalarim bangsoy madok. Amin. Jala puji-pujian di Jehovah. Ola nima sahat na. Martua do akan tumangihon hatan ni debata. Jala naopyopsa. Amin. Mari di mahita.
Taha tidakon maha porsiaw tay. Songon nahina tidakon di dongata sa porsiaw di sadok portibion. Rak mahita madok. Au porsia di debata jahuba. Ido ama pargogo naso hatu dosan. Nat mo palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus. Anak ni debata jahuba nasasadai. Ima na tinubuhon ni si Maria. Nagabi-gabi sa todi porbadia. Adoran suabubuhan. Ido tuhata. Natumaon na bernit. Di panguman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinar silang. Na tua-tua na toru dung ditanom. Na mula mangulu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo. Alahudru tu siam de pata jahuba. Amanai pargogo naso hatu dosani. Di sima ibana. Pemalok sogo tu tanoon. Manguhumi ala na mangulu dohok namate. Au persea di todi porbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatapan ala Kristen akan na badia. Dohok dia sandi dosa. Dohok dia tai nama do. Mulak mangulu sogo daging halak naung mate. Dohok dia nguluan nasora suda. Amin.
Horas madita salutna. Selamat hari Minggu madi pasat kuriata Tuhamu amanami dohot inanami tarlumobi na baruro mar Minggu di HKBP Pekanbaru Tuhan debatama namad dongani hita di parsaurata di Minggu sadarion. Tabegema tikting namaragam Minggu jubilate 26 April 2026 warta umum. Na tubuh na di hari Jumat 17 April 2026 nunga di baso-basa utuhatta sarada dana bawa di keluarga ni amata temane inang boru siburian maringanan di Jalan Sidomulyo nomor 33 sektor Padang Bulan 2 Hipasdo dakdanaki suang songoni natorasna ruas nataba Mamuka Minggu Sadarion 26 April 2026 nungataba ruas ni Huriata keluarga ni amata Prilsen Bakara inang Imelda Akristina boru Simanjunta rap dohot tulu dana nasida pidas yan HKBP Maduma Resort Agape Pangkalan Kerinci maringanan saonari di Jalan Durian Kompleks Botanika nomor 2 sektor Padang Bulan Tolu anggiatma gabe ruas naburju nasida sumbangan Huriata Majalo sumbangan berupa karpet 3 lembar 2 nabalga dotsara nageleng sian pengurus seksi perempuan Huria periode 2024-2026 Majelis Mandok Mauleate Tupungani Suara Koinonia Parjamita Minggu Sadarion 26 April 2026 di Parmingguan pukul 7 dohot pukul sia Marjamita Ima Amang Padita Boho Pardede Situa pensiun Minggu Sadarion 26 April 2026 di Parmingguan pukul 10 sada di Patupado acara pensiun Situa Ima inang Situa Dormaida Borus Majuta SPD sian sektor Pandau Permai leleng ni Pakobasion 16 tahun 4 bulan di Ganup Parmingguan di Patupado Papungu amplop tujolo songon dalata Madok Mauliate di Pakobasion Nasida Nasalilingon di Huriata HKBP Pekanbaru pilihan amplop nakususi tapasahat mai rap dohot pilihan paduahon tujolo Majalo tohonan Situa Minggu Sadarion 26 April 2026 di Parmingguan pukul 10 sada di Patupado Majalo tohonan Situa HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru tu 2 hala calon Situa Ima amang calon Situa Dedi Yanto Simbolon inang Natalia Boru Sitompul sian sektor pesisir Rumbai dohot amang calon Situa Sahat Gusmanto Sianipar inang Juliana Boru Hutasoit sian sektor pesisir Rumbai acara ramah tamah partamueon dung sidung Parmingguan Minggu 26 April 2026 pukul 10 sada di Patupado acara ramah tamah hombar tu pensiun Situa inang Situa Dormaida Boru Simajuta dohot Majalo tohonan 2 hala Situa maringanan di Sopogodang Huriata mangudang sude parhalado sude Situa pensiun utusan Ganup sektor 4 hala khusus sektor Pandau Permai do sektor pesisir Rumbai masing-masing 10 hala mewakili Ganup Punguan Kor 3 hala mewakili seksi sian Ganup Dewan 3 hala Badan Audit 3 hala mewakili Panitia Pembangunan 3 hala mewakili Badan Usaha 3 hala dohot na mewakili Panitia Jubileum 3 hala laho mandohoti ulauni patanakon hatani debata manang PHD seksi ama di hari Senin 27 April 2026 di Patupado PHD seksi ama masuk pukul 10 sia maringanan di gereja
Namar Kor, Ima Kor Ama Bambu Kuning Tenayan, Ama Labu Baru Timur, dohot Ama Labu Baru Barat. Asa saluhut nama ruas ama di huriat tahun ro maddohoti ulauni. Namar tugas hari tahun sektor Padang Bulan Sada, Papung pilihan sektor Padang Bulan 2, dohot konsumsi sektor Padang Bulan Tolu. Seksi lansia di hari Selasa 28 April 2026 kegiatan lansia senam osteoporosis pukul 7 di Joloni Gareja memakai baju olahraga warna biru dilanjutkan latihan kor. Pembekalan dot retreat guru sekolah minggu di hari Kamis Senin 30 April saat 4 Mei 2026 guru sekolah minggu HKBP Pekanbaru patu pahon pembekalan dot retreat tu biro sekolah minggu HKBP di Pearaja Tarutung na diuluhon ni inang Padita Lucia Borumani dohot inang Situa de Boru Simatupang tatangyak konma ulaoni asa denggan mardalan jala hipas sahat tunamula. Pertangyangan keluarga di Patupa di hari Selasa, Rabu, Kamis tanggal 20 Walu, 20 Sia, do tanggal 30 Mei 2026. Asa di bagasan Lasni Rohama sude ganup keluarga Patupahon partangyangani di bagas nabe. Acara partangyangan di Patupa dalam bentuk soft copy naung di-share di website HKBP dohot WA Group Sektor Nabe. Parmingguan Minggu Keluarga di hari Minggu 3 Mei 2026 di Patupa Huriata do parmingguan Minggu Keluarga. Di parminggoni laus tapasahat ma pilihan bulanan dot pilihan partangyangan keluarga marhite amplop naung di pasahat tuhita. Jala di parade huriata do amplop tuaka ruas ni huria naso dapotan amplop boi ma dibuat di meja jolo ni pitu gareja. Jala tapasahat mai pilihan bulanan dot pilihan partangyangan tu jolo rap dohot pilihan paduahon. Di bagasan Lasni Roha mahita sude ruas ni huria lau mendukung program ni huriata asa mardalan do dinggan alani i parmingguan sekolah minggu dohot parmingguan remaja digabung ma di gareja. Retreat punguan kor ama Tiberias di hari Senin 1 hari Rabu 27 saat 20 April 2026 punguan kor ama Tiberias patupaon kegiatan retreat tu Kuala Lumpur. Tatangyak konma nasida anggiat sehat-sehat saat tuna mula. Parguru Malua tahun ajaran 2025 tahun 2026 hombar tunaing Patupa Malua sian pakakungion yanakon ni ruas ni huriata Parguru Malua tahun ajaran 2025 2026 alani patu paun ma kegiatan tunasida ima di hari Sabtu 2 Mei 2026 ujian tertulis masuk pukul 15 maringanan di gereja. Di hari Minggu 3 Mei 2026 ujian lisan masuk pukul 10 tolu maringanan di gereja Rapak dohot natoras. Di hari Sabtu siang Mei 2026 gladi resi masuk pukul 15 maringanan di gereja. Di hari Minggu 10 Mei 2026 gladi resi masuk pukul 10 tolu maringanan di gereja. Di hari Kamis 14 Mei 2026 acara pelepasan CD masuk pukul 10 WIB. Bunga altar. Nama nyusun bunga altar bulan Mei 2026 ima sian sektor Padang Bulan Tolu. Suara diakonia. Seksi kesehatan di hari Minggu 3 Mei 2026 seksi kesehatan Patupahon kegiatan donor darah bekerjasama dohot PMI dohot pemeriksaan penyakit tidak menular dimulai pukul 7 saat pukul 12 maringanan di konsistori lama.
na marulang tahun. Tusude ruas ni huria na marulang tahun hari hatu tubuh dohot ulang tahun. Pardongan saripeon sian ari 26 April sahat 2 Mei 2026 Parhalado HKBP Pekanbaru Pasahaton selamat ulang tahun ma dihamu. Hatani debata masian huriata dihamu nasian pesalmen 140 ayat 10. Saya ajari ma au mangulahon lomo ni roham ai hodo debataku. Todim ma denggani ma manugion au di tano na hornopi. Ruas namar sahid. Tatangnya koma ruas ni huriata namar sahid na di rumah sakit dohot na di jabu suang songoni na dalam perawatan dohot pemulihan. Anggiat ma di dauni tuata parsahitoni nasida. Songoni ma tikting di minggu sadarion tuata ma nama masu-masu hita. Horas.
Mari demahita uhut papungu pilihan. Yesus
kami di debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, di minggu jubilate sadarion begiot tamahatani Tuhan, imana tarsurat di buku Ulaun Apostel bidu 2 ayat 22 sahatu ayat 28. Kisah para Rasul pasal 2 ayat 22 sampai ayat 28. Hujaha mahatani Tuhan dihita sude, songonon mahatana tapai huti hutma. Hamu akahalak Israel, tangiho kamu mahataon, di patadapo di batado Tuhamu Yesus nasian Nasareti, hinorhon ni hagogoon, halongangan dohat tadda akan pinatupan di debata di tengah-tengah muna, songon naung binoto munay. Marhitis yang tangan ni nasomar patiki digatukon jala di pusahamu ibana. Ding di pasah debatas sian tahina nahoti doho sian pamotuan na hian. Ibana do di pahihi debata ding di hari-hari berni ni hamatian. Aidada na hatiopan hamatiani ibana. Ai marhahonaan tu ibana do padok ni sidait. Toktong dohida tu haki di jolokku. Ai di siamuku do ibana asa unang humordit au. Alani ilas rohaku jala marolopolop suaraku. Dagiku pe maradia dohuhut makirim. Ai bang pasobomu diriku di Banuatoru. Jaladang luasonmu nabadiami marnida habusuhon. Nunga di pabotohoko tuau akadalan hanguluan. Gohan mudoau halalas niroha diadopan mi ima sahana. Shalom horas madihita sude. Ala minggu jubilate do ditikion minggu las niroha. Minggu las niroha marningot sude akapabahenan ni debata. Songon topik ni mingguta di minggu jubilate, las rohaku jala marolopolop suaraku. Hatiku bersuka cita dan jiwaku bersorak-sorai. Minggu sadarion majouhon hita sude amang inang asa marlas niroha hita. Marolopolop hita diadopan ni debata. Dia ma las nirohatta. Ahado na mangajar hita marlas niroha. Moloboy taida sian turpukon. Na parjolo dihamuakan na hinaholongan las nirohatta ima. Ala Kristus Yesus ibanado Tuhani. Kristus ima Tuhan. Songom panidangion ni si David di sada kronika naung tajahan akinani di bagasan epistel di sada tawarik 10 ayat 21 ayat 20 Jahobado Tuhan ninna. Jala sonari pehita mangolopon pabuat Tuhan Yesus do Tuhan. Bahasa ikoni gabelas ni rohatta. Bahasa gabi ikoni olop-olop ta. Ala memang inama las niroha na balga di badikon dohot akalas niroha nata adopi manang nata alami di tonga-tonga ni portibion manang di pardalanan ni ngolutta. Au sugari husuku dihamu aka amang inang adong dolas nirohat tanoingon adong ahamai mungkin dohonot tado alanu nga lulus be SNBP yanakon nami jadi marlas niroha dohami marulupulup dohami sude nasa keluarga. Aha malas niroha muna amang inang mularong use sukun-sukun ra adong do namadong nabe ngagajiab be
nga masuk be nga maliting be ninna ate ngadong buah-buah nakingan marhite mobile banking ate nga makuling be nakingan ninna diintip sa tokin ate tohodo nga masuk be ninna dia kana dapotan pasu-pasu setiap bulan manang tabigi muse bah marboras do sawi tay tung mace gudang do borasna jala naik do argana ninna danga dong namarsak mabigi ati akamang ina pasti do las rohana batu tu marperbui mace gudang sawiti jala dinggan muse argana naik muse argana puji Tuhan haleluya ninna do Tuhan ima molo songonido haruar sian pamangata arong do mungkin namarlas ni roha alanung nga malum sian parsahiton maulihate ma Tuhan nung nga di pamalupuaw ay hahipason ni pamatangon tung macay arga situtu las maroha alay bohado amang inang seiring dengan berjalannya waktu na baru gajiani dungi anon masuk mamuse ate tu pertengahan ni bulan songod dia do las dope rohana senggia malas rohana te unang songon perhabis ni berkati laus habis senyumna laus habis muse las ni rohana laus habis muse semangatna memang las ni rohani pardagingonon setergantung doi tu sesuatu na adong di luar dirita ya adong sinamo di hita bamekel suping hita berhasil nataswani marparbue panen melimpah dungi lasma rohatta alay bohado seandainya songon minggu nasalpui buah anggur itu muti na perang adong dang adong tarida muti na apalagi parbuena dang adong dak tarida hasil panen bagaimana masih bisa tersenyum amang inang mungkin kita berkata pedih sekali tidak ada rezekiku di bulan ini imadidong alai saya di pasu-pasu Tuhan mahita sudi marparbui ma akan nataula amang inang amin tabiring malas ni rohana balga amang inang nanidok ni turpukot tuhita dadalas ni rohani hadagingon alai molotajahan aking di bagasan topiki las rohaku jala marolopolop suaraku sungguh dia do nanti las rohaku marolopolop suaraku las rohaku ada di dalam jala marolopolop suaraku sungguh dia do marolopolop suara mulu di bahasa Indonesia songono di dong hatiku bersukacita dan jiwaku bersorak-sorai dang holan pamatang namarlas ni roha tapi jiwa juga ikut merasakan sukacita ya jadi sikop amang inang jala tabereng malas ni rohai karena kita memiliki Allah yaitu Tuhan Yesus Kristus nahina tidak kondisi Petrus di bagasan turpukon ditiki marjamita ibana jala jamita nai maceta jom lomodo rohamu amang inang mabigi jamita na tajom dia lomo rohamu mabigi jamita na mabahen hita gabe mekel manang jamita na situluk mata ni horbo ninna selalu menunjuk kepada perbuatan akan salah akapabahenan na hurang sungguh dia do na pageok-geok pinggol do na tabu-tabu begeo do nama baik kita tersenyum-senyum nama baik kita mekel-mekel manang jamita na benar-benar langsung manudu akadosata sungguh dia do ate dia mah amang inang dua calomodo rohatta lomodo ate asadada holan na pageok-geok pinggol manang na holan mabaik kita tertawa tapi juga harus bisa menerima jika khotbah itu memang tajam menegur itu ai ido gunani hatani debata
bahwa firman itu berguna untuk mengingatkan, untuk menguatkan, untuk menasehati. Dangadong di sini dok asama bahe mekel nang pinian maceriko doi asabui hita lambangatusi di hatani debata. Rikot do dua cak. Alai di bagasan turpukon si Petrus dia berkhotbah pada hari pertama itu ketika Roh Kudus turun di Jerusalem di hari Pentakosta. Sahat matod di debata to di porbadiai tu akahalak na porsea termasuk matu si Petrus adorang so disonggopi to di porbadia ibana sahalak perbiar doon. Bahkan menyangkal Tuhan Yesus sebanyak berapa kali dia menyangkal Tuhan Yesus? 3 kali. Anak sekolah minggu pintar ya. Bisa menjawab apa yang Inang tanya. 3 kali. Perbiar ibana ala disukun akan atoropi odo sian sahala murid ni Yesus ala di do ibana ada kutadai. Dangado ngau sisian di Yesus inna di suadaho Tuhan Yesus. Dia seorang penakut sebelum dia dikuasai Roh Kudus. Dia tidak berani bersaksi tentang siapa Yesus dari ada mabiar ibana. Alai dukot disonggopi to di porbadia marjami tama ibana ahamadido ibana di si maceta jom jami taon tuhalak Yahudi naso olo dope majalo Tuhan Yesus na menganggap Tuhan Yesus bukan Tuhan, yang menganggap Yesus itu manusia biasa, manusia yang lemah, makanya dia mati, makanya dia dikubur. Jadi dang Tuhan ni nahalak Yahudi. Seandainya dia Tuhan pasti dia menang. Dia bisa melawan tentara Romawi. Dia bisa memusnahkan musuh-musuhnya. Imadi rohani halak Yahudi. Dan pada saat dia berkhotbah, dia sangat tajam dan sangat tegas mengatakan amang inang. Di sonma di do ibana ati di bagasan turpuki na parjolo berengota ima bahwa Tuhan Yesus ima Mesias na pinatapdap ni debata ima dipakai istilah di patadap bahasa Indonesia ditentukan oleh Allah. Apa yang dialami Tuhan Yesus itu sudah ditentukan oleh Allah. Itu bukan rekayasa. Itu sebuah kebenaran. Dan itu sudah ditentukan, dirancang Allah dengan sedemikian rapi. Mulai hatu tubunai, nama kobasi ibana, disima di patuduhon ibana, debatana sasitongna, jolmana sasitongna, ibana patu patanda keajaiban, songon nanido ni si Petrus, ibana patu pa akahalongangan, siani sasitongna, ngaikon porsea hamu tutuhan Yesus. Iro na yang dirokon, ya. Sian akatanda ajaibi ngaikon porsea hamu sasitongna. Tapi orang Yahudi tidak percaya. Jala tabereng ma termasuk do najonok petu ibana dang porsea kan. Tuhan Yesus sudah berulang-ulang mengatakan bahwa dia akan menderita, akan mati, akan bangkit dan akan naik ke surga. Tapi yang dekat kepada dia sendiri juga tidak percaya. Alani do aka murid-murid nai marlawa beate ditinggalhon Tuhan Yesus karena mereka tidak percaya. Amang inang dao masya kita pangalaho si songone melonung atado kita Kristen si hutod Yesus jonok tu Yesus, percayalah kepada apa yang disampaikan Tuhan Yesus. Amin. Jangan ragu lagi. Haporsiai ma Tuhan Yesusi asa malua ho doho donganmu sajabu. Porsiai yakini ulahon ahanan didok nai dapotan pasu-pasu mahamu. Ima didok si Petrus parjolo bahwa dia sudah ditentukan Allah untuk mengalami semuanya itu, kehadirannya, kelahiran, pelayanan, kematian, kebangkitan sampai dia naik ke surga. Ima dia ayat 22. Jalan apa dua hon tabereng sian sakap ni debatado ibana ikon mengalami kematian. Ido didok di bagasan turpuki di ayat 20 tolu.
Kematian itu harus dialami, karena itu bagian daripada rencana Allah. Jala hamatian nai bukan kekalahan. Alai hamatian nai gabe parhitian. Arong do edde buku edde taboto ikan. Arong do maboto edde hamatian parhitian. Nina kan? Hamatian di gabe parhitian mai asa sahati tatu hasonangani. Jadi kematian bukan kekalahan, tapi kematian bahkan menjadi awal kehidupan baru bagi orang-orang yang percaya. Ya, memang memahami amang inang tidak boleh hanya dengan mengandalkan kekuatan pikiran atau akal, tapi kita memahami itu juga harus dengan iman. Mati bagi sebagian orang berarti itu kalah. Mati di perperangan berarti kekalahan. Kematian Yesus bukan kekalahan, tapi hamatian parhitian asa sahat tita tuha sonangan. Jala boy terjadi ala tabereng ma diudut nai muse didok si Petrus ma disi Yesus itu dibangkitkan di batasa diri do paheon Yesus yan namate jala martudu-tudu tu Yesus do nani dok nai. Yesus bangkit dan dia mengalahkan kematian, dan itu adalah kebangkitan orang-orang yang percaya. Macai tajom do jamitanai. Ima na pinasaha na tuhala Yahudi. Laos on masih paingo na tuhita amang inang bahwasanya Yesus itu adalah Tuhan kita. 100% dia adalah Allah, jala unang ganggu rohatta disi. Alay terus mahita marhapur siyaon tu ibana ay di bagasan ibana dohita dapotan haluaon. Nunga didok Yesus audo dalani dohot hasitongan, dohot hanguluan. Dangarong nasaha tu amay iya so marhite sian au. Dijalo akahala Yahudi ima jamitan ni si Petrus. Dinasa dari iibana marjamita 3.000 halak na porsea. 3.000 halak. Ima jemaat mula-mula halak Kristen na parjolo. 3.000 orang memberi diri mereka dibaptis, itulah jemaat mula-mula. Mereka menerima firman itu dan mereka bisa paham itu karena apa? Karena mereka dipenuhi kuasa Allah. Memahami firman itu dengan roh, bukan hanya dengan pikiran, tapi juga mereka menerima itu dengan kekuatan roh. Gabi dia tusi nasida mai sude nang pemaul alai margogo manasida alani panuturion ni toddini debata. Songonido nang parjamitai ima si Petrus. Ala naung digohi toddi porbadia do ibana ahana pinasahat nai gabi boy dia tusi akan na ubegesa. Gok hamuliaon ni debata ibana. Dia berhikmat sehingga yang disampaikan itu dimengerti, bisa diterima dan mereka melakukannya. Itulah jemaat mula-mula. Molo tabereng muse amang inang perkembangan di jemaat mula-mulaon mace uli sada rohana sida masih urupan nasida. Molo nasida mado artaku artamu doi. Gurang do dijual nasida aka artana laho mangurupi aka pakobastion. Ima parbue ni nabi nege hata ni debata molo digohitot dihita marparbue do hata ni debata natabege. Songoni manyan hita di bagasan ngulutta. Di parhuriota amang inang. Dinamasuk kita tu bagas joro ni debata. Mari kita selalu mengundang kehadiran Roh Kudus di dalam hati kita, asa dipargugui hita amang inang mangatusi jamitai. Asa unang tadok, molo keras, tahe keras nai jamita ni paditai ninna. Manebaki do puang ninnate. Molo memang sadar do manebak, ale to di porbadia hona au naking, pas ninna ate ditebak au. Berarti molohonado tarida maparbuena. Molo ditepak kita didok si holi doho ninna ate. Berarti ikomu ba na mau. Sungod dia do bahino kuali Tuhan Yesus.
Ahado bahenokku asal nang diguari biau si holit, bahkan diguari si holit mangging. Romahatani Tuhan maddo. Berbahagialah orang yang memberi ninna mate. Tarpasu-pasu maho ninna. Meloni hilalado ibahona dijamitai atong pargugui ma autot di porbadia. Asa margogo au mangulahosa. Molo mekel dohita ala dijamitai amang inang. Unang maholam mekel. Unang maholan na semangat di perdagingon. Ago maceta bodo jamita iba. Marula-hula manyan iba na marjamita. Marula-hula do tutu marjamita. Alay sadape dang adong lokot ate. Gariada mardeh-dehat do sude. Lamburju do iba na ninna. Daong lam takang do ninna. Dia do. Berarti holan na senyum do mekel. Molo ta undang Roh Kudus menguatkan hita mabigi hatani debata songon jemaat mula-mulai ma dungi margogo manasida dipuka maparsauran marsilehon-lehon manasida ulima hasadaon nasida semakin terberkati bukan hanya mereka tapi melihat cara hidup mereka banyak orang menjadi percaya. Jahamu manonamang inang di Kisah Rasul 2. Perbuai ni nama bege hata di debata ikon adongdo. Jalai malas nirohatta. Tajakon Yesus segala-galanya. Itulah sukacita saya karena dia memberi kehidupan kekal bagi kami. Itulah sukacita yang tidak terbandingkan dengan apapun. Kami dibangkitkan dari kematian. Ai setolap pahehon sian nama tidang adong. Setelah kebangkitan nanti Tuhan memberi kehidupan yang kekal dan tempat yang bahagia. Siapa yang bisa memberikan itu tidak ada kecuali Tuhan Yesus. Ima lasni rohat tadi tikion amang inang. Alani jakon ma Tuhan Yesusi jalo ibana paloas mangula di bagasan ngolum. Asa dapotan gogo hita terlumuwi dapotan di arta surgo naso tartuhor manangahay ate daholan silehon-lehon ni Jesus do itu hita asa sahat hita haduan tuha sonangan. Amang inang sada momen bersejarah do ditikiot di huriata pabor hatot tama memasuki masa pensiun sahalak sian naposo ni debata naung mangula 10 tahun di huriaon ima inang situa de boru simanjuntak. 15 tahun itu waktu yang panjang. Jala yakid dohami inangon mangula 15 tahun secara khusus di sektor Pandau Permai. Alani hagogoon ni debatado. Karena kekuatan Allah yang menuntun dia. Alani todi porbadia na mangajara-jari. Ubahe boy ibana manugu-nugu sude ruas ni huriaon. Dang ala digogona, dang ala ni habis taranna, tapi semata-mata adalah karena kebaikan Tuhan. Jala saha do diula tohonan nai. Molarong songonon, saya merasa terharu do iba. Buhado hami Tuhan, 54 tahun maaun waing, berarti hira-hira 10 3 tahun naik mai ate. 10 pak tahe. 10 sada bane ku pagajang do peate. Ima. Ala saya masih holiba naing terus melayani. 10 sada nama sanggulus doi. Tapi apakah kita parhalado akan sampai ke masa itu? Mengakhiri pelayanan kita secara resmi di gereja HKBP yang kita cintai sampai kita memasuki masa pensiun. Mertua mainang, alaboy inang saha tusi. Bukan tidak ada tantangan, sangat banyak. Ai 100 biru-birui, 100 yadopatta aka pangalahona. Molo gumurangan na burju, buha musi akan memberontak ate. Saya dong doi. Nagawi si pikiran. Alelas doroha, anggo ruas ni HKBP Pekanbaru akan na burju do sude. Amin. Dari doi siapar do pahanay na say senyum-senyum ciri ya berengon nate. Ya, alani do inangon senyum-senyum tong ibana memasuki masa pensiun. Molihat tema Tuhan, ngahula betohonaki.
Jalalas dorohannya karuasi. Marsangap mahu Tuhan marhite pakku basyokku. Napolso nasohasea doa Tuhan. Itap ni napatut do hulahun. Tidak ada memegahkan diri. Kalau bukan Tuhan yang menolong tidak akan sanggup. Mertua mainang doho keluarga. Ala boy doha murap lahu makubasi huriom. Nunga sahat betohonani. Alailam margogo mainang muse. Ala inang namasi sukunon. Di tonga-tonga ni haparhaladon. Tarlumubi di sektor. Muluadong akasi pikiran. Toy sonari parpudi. Tu situa pensiun maknina. Sangat berwibawa bagi kita. Mereka yang sudah memasuki masa pensiun. Yang sudah menyelesaikan tugasnya secara resmi di gereja. Alerang berarti gak bisa robe nang tu pertanyaan, gak bisa robe tu kaparmingguan. Malah semakin semangatlah untuk memuliakan Tuhan. Jalatarida mateladani di hamu atenang, gak belas niro hamahamu di akan atoro. Mau lihat tema di pakobasion muna. Sehat selalu dan panjang umur. Sonaripe 2. Sian tonga-tonga di calon situa. Terpilit sian tonga-tonga di sektor di Rumbai, pesisir. Amang calon situa Sibolondo, amang calon situa Stianipar. Jalomu nama sonari sedarion amang dok hamu inang keluarga mendampingi tugas yang sangat mulia dari Tuhan. Pekerjaan Allah yang akan kita kerjakan. Jala songonima marsaringar hatani Tuhani Tuhamu sahat ula tohonan mi. Kekuatan kita mungkin ada ya, masih sangat banyak. Alai kekuatan utama adalah Tuhan. Marsihohot matu Tuhan martangi yang ma jalawi dahami burjuhiyat dohamu selama calon situon. Ringgas marsiajar. Jangan berubah. Songon naukia urok Tuhamu. Alasian akka pengalaman adong dosongoni ditiki calon situa 2 jempol sangat baik di dalam segala hal, sangat rajin di dalam segala hal yang baik ya, selalu menjadi teladan di dalam segala hal yang baik. Alai duko martohona songot dia bah najolo burjuhiyat do nuai gabe takakian ninate. Nuaing gabi malas nate. Nuaing gabi sungod dia. Ay dangolo be senyum ninna. Bahasa sungod ni natertekan bati do be kamu di sektor munay ni kuate. Daong inang ninna hami malas senyum-senyum. Oh berarti adong dipikiri. Na burjuhian gabi takakian. Na say mado akan alabok gabi keras gitu. Gabi disisogo. Sedaw may siya kamu ate emang. Gariada burju hian ninna dabbal muse ate hian lam ringgas yan ate lam labok kia bah lam ceria hia bah ninna lam semangat tia bah ikosongonima ada peningkatan supaya jemaat itu semakin lagi mereka merasakan melalui kehadiran amang berdua jemaat kita merasakan Tuani mana sida dipilit. Ay lam marulupulup do to dinami. Amin. Bahe mana sida amang akan amalasian marminggu tu pertanyaan. Ala lam ringgas siak kamu. Gabe sude na sida dohot marminggu. Ya. Unang ay moloso ringgas sido inak padita dang jadi situa ninna. Asa dung gabe situa anak pola bekedan. Toe mak ninnate dang boy. Tidak bisa leas roha di haparhaladon. Jangan pernah anggap enteng. Karena ini pekerjaan dari Tuhan, bukan dari manusia. Holan pasahat to doau Tuhamu. Perhitian ni Tuhan ni doau. Ulahamu ma, ulaunmu, tohonanmu, pitu podo poda tohonani, nungata parsiajari. Ulaho kamu ma. Sebagai pendamping keluarga, dukunglah dengan doa. Dukunglah mereka dalam pelayanan. Melojongjong nasi dari son inang. Martangi yang maho di kursimi. Asa margogo. Asa marhikmat. Asa di bagasan sahala nasian Tuhan ya.
bukan mengurusi pekerjaannya. Pahehehon semangatnya karuas mahamu tong, mabeta-betai mahamu, asa parsidohot nasida, tua kaulaon di tonga-tonga ni huriai. Unang gawe laos keluarga mabahe mitop. Semangat ni amat tak. Ala soolo ibana tong mendukung. Ngadong aka ulaon di tonga-tonga ni huria aho matusi nin. Ngadong ulaon ni aka paropuan. Nah, sanga autusi justru keluarga parhalado itulah yang terlebih menunjukkan semangat. Arong noeng punguan nina beta hita. Arong punguan nyaman noeng beta hita. Arong punguan ni aka remaja noeng remaja pergi ya. Dang pola salai. Ale dang ulaumu madok dang iliak kodo pepiliat taumu dang ulaumu inang ya. Tapi itu adalah pekerjaan amang atau inang sintua. Alai keberhasilan di nasida sebagai sintua itu banyak didukung oleh keluarga. Melalui doa, melalui topangan, melalui dukungan semangat, itu banyak ditentukan oleh keluarga. Molo gali-gali hamu, gali-gali doa mangna dua. Molo semangat tamu, semangat doi. Molo toktong ditanya ko kamu, hamu menjadi penopang, mereka juga akan menjadi kuat. Ngata persajari kan? Alani margogo mahamu inang na dua, jalapos rohamu, selama kalian mengandalkan Tuhan dan melakukan semuanya dengan sungguh-sungguh, Tuhan akan memberkati. Juga kepada amang simbolondo amang sianipar, tetaplah rendah hati amang. Ya, Tuhan pasti memberkati. Unang ipolan di Perak. Sekarang sudah mengalami perubahan juga ya. Banyak mengalami perubahan. Gudang nagabi ipolan di Perak. Adong do dapot tu siani manang nadang, molo adong huula, molo suadong dang ulau. Ya. Tapi ingatlah upahmu besar di surga jika kita melakukannya dengan sungguh-sungguh di parade de batado lobi sian nata hirim, lobi sian nata pangido. Amin. Jala ingot mai amang di hamuna dua. Ya, Tuhan pasti memperlengkapi dan memberikan yang terbaik. Asal tetap setia kepadanya dan selalu bersandar kepadanya, ingat. Tuhan akan memberi lebih yang dipikirkan dan diharapkan ya. Dan jangan pernah merasa ya, dan jangan pernah juga mengharapkan bahwa saya harus selalu dihormati, saya harus dihargai daung. Namar sangap ikut Tuhan do marhite pakubasyumuna. Debatado na ikon marmulia bukan saya, bukan kita. Aihita songon nadiro ni pembekalan na tuari ini yang ngajok-jok hudokko ni. Na diperhalus do na poso ni debata. Hatuban ni debata do hita sa sitong na ya. Hatuban. Pangurupi. Memang agak keren saunari asisten keluarga ni na molo pangurupi kan. Keren. Tapi molo parhala dorang adong istilah pangurupi. Na poso di debata na jolo hatuban, malah ada lagi yang lebih rendah dari situ. Jadi sa sitong na dangadong ya dihita ya naginoran na kesombongan ketinggian hati karena kita hatuban yang bekerja sesuai dengan apa yang diperintah Allah. Jala akan nang ditobus dohita. Songon na jolo na akahatuban ditobuskan. Ditobus sinomensen mana sida maka nabuhi mula tu keluargana. Songoni dohitaon. Ala na ditobus Yesus dohita, dilayakkanlah kita sekarang menjadi hambanya dan juga jemaatnya. Molo setaingo ti sa sitong na amanginang dangarong binamargijang di roha. Selalu rendah hati. Ay hatubad do hapeaw. Si surod do hapeaw. Jangan mengharapkan tempat yang lebih tinggi. Ya, maksudku pengagungan. Ya, penghormatan. Semua disiapkan Allah bagi kita. So tadok peruas taibur jude. Tusok kamu inang, tusok kamu amang. Ini nado kan? Tanpa kita bilang. Alarong do songoni, lak suarong do daba maradati iturnidna kan? Tidak. Tapi mereka melihat siapa menjadi parhaladonya itu selama dia bekerja dengan baik tanpa kita bilang, tanpa kita sampaikan sesuatu, otomatis itu dison mahamu amang, dison mahamu inang, omma dihamu nina di parade sudi.
Margogo ma amang saluhutna doho inang doho keluarga nang hita sude pakeon di debata masyurupan mahita asa buai dengan pakubasion rap dohot akka parhaladutta. Amin. Martangiang mahita. Mauliate ma ale Tuhan debata para siroha. Nunga sahat hatam di tonga-tonga di punguanon napaingot to kami taringot tu Tuhan Yesus Tuhan nami ibanado debata nami napaluaho kami sian dosa dohot hamatean na mangaradi di hami hanguluan na sora suda pasu-pasu mahami Tuhan margogo mahami marhite pangurupion ni toddimi asa huboto hami Tuhan toktong laho pasahaton diri tuho marhaposan tuho mengandalkan huasom di nama dalani ngoluon asa unang berpaling jala postrohan nami porsea sesungguhnya bahwa Yesus ido Tuhan nami naung mangaleho di hami hangoluan na sora suda jala sahat dotusi akahalak na porsea sian asini roham sahat tuho mahami sude Tuhan margogo mahami akaparhaladom manugunugu akaruasmon todim manamian di bagasan roha pikiran nami mapargogoy ho kami asa marsahala hami asa burju hami asa tokto kami Tuhan lam mampu mangulahon akaulahon mo dito nga ni huriam asiro ham di hami Tuhan saya jara-jari mahami asa lam tu ulina akapakubasyon nami jalalas rohan nami sada siandongan nami parhalado inang situade borusi manjutak nunga mengakhiri pakubasyon na Tuhan memasuki masa pensiun di tonga-tonga di huriamon nunga sahat di ula iba na tohonan nay mauliate ma Tuhan nami pargogoy mainang diakka ulaon na namangihut toktong mangalehor rohana tu akapakubasyon marhite ahana boy tarpatu pa ibana asa anggiat mamarhite ibana lam tabba akalas ni roha pasu-pasu tu tonga-tonga ni akaruas ni huriam ramoti maibana doho keluarga tabay hahi pason doho gajang ni umur lehon ma pasu-pasu pardagingon doho partodion di nasida sai pasu-pasu masude pakubasyon nasidai gabe pilihan nabadia mai di hadapanmu Tuhan dua sian calon situa narung di tongan di huriamon amang calon situa simbolon doho amang calon situa sianipar nungarono aing Tuhan tu hadapanmu naing majalo pasu-pasum manasida Tuhan neng jakonommu manasida gabe parhaladom di huriaon sai patugu marohana sida ingot manasida di poda tohonani jala margogo manasida mangulahon lomoni roham patau nasida di bagasan pos ni roham mangula ulaoni burjudo nasida nasai laon di namar siajar di nama kobasi akarwasmu lam tu burju nama nasida marsiajar dohot manugunogu akarwasmi asadang adong hata madok nunga sidung be marsiajar torus dohami marsiajar asalam tu malona laho makatahon hatam doho manugunogu ruasmi songonima nang keluarga nasida pe pargogoi dina mendukung pakobasion ni akan aposomon pasu-pasu nasida papos roha nasida Tuhan sayho manapatauhon nasida mangulahon ulaon mirap dohot tami sudia kaparhaladu homa Tuhan nama nabay bisuk sahala doa pistaran di nasida pasu-pasu nasida doa kaya nakon pe gabi keluarga sitiruan tohoma keluarga ni parhalado nama bahe naka tiruan na dinggan di tonga-tonga ni akan humaliang sai tarida ma akan nauli na dinggani lamar taba ma pasu-pasu di tonga ni huriam terlumobi di sektor rumbay pesisir marhite na di tabalhon nasida di tikion mauliate ma Tuhan pasu-pasu ruasmon sude sendak dana saat tu nama tua di bagasan linggo mamu manasida pasu-pasu nasida Tuhan dulu ma akan namar sahid lehon maha malumon songoni akan nagale pargogoi ma akan di bagasan gok parukilon urupi manasida maluas yang naka parukiloni akan di bagasan gok akka arsak ni roha apuli manasida mauliate di ho Tuhan pos doroha nami dia kadongan nami na marulang tahun kelahiran doho pernikahan marpanatap maho dinasida mangalion hai pason di daging doho toddi jala tabay ma Tuhan pasu-pasu di hai pason doho gajang ni umur sudia karuasmu ahapya kasakap nasida tujolanon marpanatap maho Tuhan
nang sude pelayanan di huriamonu pasat tami matuho, urupi hami Tuhan di bagasan sadani roha parhalado doho ruas laho patuluson saluhutna. Diho maha sangapon doho hamuliaon, rodi saliling nililingna, salpuho nakahdo saun nami, patau mahami majalo isiako. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami tuadopanmu. Amin. Marede mahita laos tapasahat mapiliata. Aku sudah bagaimana salah soal kumat bukti suara tinggi tunjukkan Yesus Tuhanku membela mana ceria terwan berlas seorang tinggi tunjukkan
Urian itu hatta na hinaholongan nuaing masuk mahita tu acara paborhaton situa na pensiun. Marede mahita sian nomor 10 ayat sada. Laos Roma tujolo inang situa de burusi majutak do keluarga. Hamudongan sahuria na hinaholongan ni Tuhan Yesus, itay dadonoaing di tonga-tongat tanah jongjong di joloon, ima inang situa dormaida boru si manjuntak SPD, na mangula songon situa di huriata na salilingon di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru. Nunga digohi tiki pangulaon na sida di huriata, alani tamado tapasahat hamuliateon di rohata tutuhata, naung madongani jala margogoyhon huhut patauhon nasida na salilingon mangula-ulaon hasituaw di huriaon saha tuna pensiun. Aku mingi unedo pasahatot ni rohatta hamuliateon ni rohatta tu nasida naung makalojahon jala makarosoton ulaon tohonan nasida di tonga-tongata. Di minggu sadarion paborhatot taman nasida pensiun sian ulaon hasituaw ni. Dihamu inang situa dormaida borusi manjuntak SPD. Hobar tu aturan doho peraturan di huria Kristen Batak Protestan. Nunga digohi hamu pajowon nasaha tu hamu marhobas di hurian itu hatta. Namadok mauliate do huriaon tutu hatta napatauhok kamu marhobas. Hobar tu tohonan naung saha tu hamu. Nunga digohi hamu panguluyon na pinadaton muna di tiki majalo tohonani di pasahat hamudo na pinangido ni Tuhani namaddo sahat ula tohonanmi natamado si hamuliate honoton ni huriaon nangakapangulaw dohot pakubasyon muna saliling hulang lobi 16 tahun di huriaon sainggia mamarparbuy na hinubasan muna na salilingon jalasay di jalo tuhat tamay gabi pilihan na husyus mabuan pasu-pasu tu hagagad dan ni naporsea dohot hatutugu ni haporseaon di huriaw. Alani tuhita saluhut dongan sahuria martangiang mahita tutuhatta. Ali di bata amanami marhite Tuhan Yesus Kristus si hokopami para si roha jala parholong di roha si tutu doho di hami mga sahon holong doho asi ni roham dohami roh tuadopanmu pasangaton hamuliateon di rohanami siala pangurupionmu di naposom na salilingon. Nunga sahat di ulan nasida tohonan na pinasahat ni saibahin maramos akaparbue ni pakubasyon nasida na salilingon jala tupak magabitugu haporseaon ni sadok uriam tu joluanon makirim hanguluan si saliling nililing na nang naposom naung pensiun mamuka sadarion say toktong maramoti tung pe marujung ulaon pakubasyon nasida songo situa di huriaon say palas marohan nasida tuho huhut say toktong pahipas asa tung pe pensiun aledang gabi masohot yang gumabuan halak tu haluaw di guarmu tanganmu nago pasu-pasu ima nama masu-masu nasida di aka ari-ari ningoluna lumobi di ari hatutuana asa say toktong manaili do pakko nasida pasu-pasu keluarga do yanakon nasida, rodi pinopar nasida, asarap marolopolop nasida didenggan ni basami,
Akum nii, dang lupa hami mangidohon tuho Tuhan, akahagalion hahurangan nidongan namion tagad di pakubesion na nasalilingon. Holong mi mamakukupi saluhut na, pinuji maho Tuhan rodi saliling nililing na. Amin. Nuaing tabigima pajahon di SK pensiun. Preses HKBP Distrik 22 Riau yang berkedudukan di Jalan Hang Tuah nomor 36 Pekanbaru Riau, dengan ini memberikan penghargaan atas pelayanan dan hari ini memasuki masa pensiun. Nama Situa Dormaida Boru Simanjuntak, Sarjana Pendidikan, tanggal lahir 26 April 1961, penahbisan 26 Desember 2009, Sintua di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, Distrik 22 Riau. Yang pada hari ini Minggu 26 April 2026, pensiun dari Sintua di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, sesuai dengan aturan peraturan HKBP setelah amandemen keempat. Atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua, kami mengucapkan terima kasih. Nunga hupa sidung paraloan nadenggani, nunga hupa ujung parlujungoki, ramot hubahen hapor siauni. Pekanbaru 26 April 2026, Preses HKBP Distrik 22 Riau, Pendeta Hardi B. Lumban Tobing, Magister Teologi, ditandatangani. Ali naposo ni debata, mardongan pos niroha di debata ama anak do todi porbadia. Hu paborhat hamima hamu tu pensiun hasituan. Sai di parar tuhat tama pakobasion muna nasalilingon. Jala diramuti mayamu di ari-ari ningolumuna dope tutiki naroon. Amin. Mulak mahamuina. Nuaing masuk mahita tu acara na mangihut ima pasahat tontohonan hasituan. Marid de mahita. Hamu wali kadongan nasa huriaon
di idahamu do nuain dongata na jongjong dison na itapilit bahen situa di tonga-tongata. Naing pangidoon na sida mapasu-pasu siyan tuhatay, asa margogo na sida mangulahon-ulahon na sida. Atong jumulo tabige SK pengangkatan di situa di HKBP Pekanbaru. Surat Keputusan Ketetapan nomor 05/22.01.01/SK Datar ST _4 Romawi _2026. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru berkedudukan di Pekanbaru, menimbang perlunya melanjutkan dan mengembangkan pelayanan di HKBP Pekanbaru, mengingat aturan peraturan HKBP pasal 3.2 tentang tugas-tugas pelayanan di jemaat dan aturan peraturan HKBP pasal 25.6 tentang penahbisan penatua, memperhatikan hasil katekisasi calon sintua di HKBP Pekanbaru dan keputusan rapat Parhalado HKBP Pekanbaru, memutuskan dan menetapkan mengangkat 1. Calon sintua Dedi Yanto Simbolon ahli media komputer, 2. Calon sintua Sahat Gusmanto Sianipar sebagai penatua atau sintua di HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru terhitung mulai tanggal 26 April 2026. 1. Menugaskan yang bersangkutan melaksanakan tugas sebagai penatua sebagaimana tertera dalam agenda HKBP dan aturan peraturan HKBP pasal 25.6. 2. Dalam melaksanakan tugasnya agar yang bersangkutan menaati konvensi, aturan peraturan HKBP dan RPP serta berkoordinasi dengan pimpinan jemaat HKBP. 3 hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan ditentukan kemudian. 4. Keputusan ini berlaku hingga yang bersangkutan genap berusia 65 tahun. 5. Jika ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini, diadakan koreksi sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Pekanbaru pada tanggal 26 April 2026. Pendeta HKBP Resort Pekanbaru, Pendeta Donda Simanjuntak, Magister Teologi. Petikan disampaikan dengan hormat kepada yang bersangkutan. 2. Parhalado HKBP Pekanbaru, 3. Parhalado HKBP Resort Pekanbaru, 4. Preses HKBP Distrik 22 Riau, 5. Pertinggal. Atong bagi hamu manueng pangaripunan ni ulaon ni situa. Parjolo, pangulan ni Huria do nasida mamata-mataho dongan akan apinasaha tu nasida. Dohot mangaramoti parange nasida. Molo diboto nasida na hurang ture parange ni manang ise, iko picangon nasidai. Manang pabuan nasida tu guru doho tu padita asa dipature. Na paduaho madas-das dongata tu parmingguo doho manakasi alana ubahe nasoro. Tolu madas-das anak boru sikola asa odop ro. 4. Manikir akan amar sahid. Jala paturehon narikot tu nasida doho nasa natar patu pasak. Alay narumikot pasingoton hatan di debata doho tu nasida doho tu mangyangosa. 5. Mangapuli akan amarsak. Paturehon akan nadangol doho napogos. Paunopon mangapuli aka si pelebegu aka parugamo na asing dohot akan nalilu. Asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus. Papituhon, mangurupi paturehon ak kaguguan, dohot ulaon narikot tu harajaon ni debata. Ope, hamu nahinaholongan, naing takas botoon nami burju ni rohamuna mangaradoti ulaon hasituaw ni. Di baheni, alusi hamuma nahusukutonon tu hamu. Parjolo, naolo dohamu mamarangehon parange natama di jolo ni debata doho di jolo ni jolma. Paduahon, naolo dohamu majalo ulaon hasituaon songon nahu pajojor odeng tuhamu. Patuluhon, naolo dohamu mangaradoti sude sian nasaroha doho sian nasa gogomuna
hobar tuhatani debata, molo sada rohamu mangoloi jala marpadaton sude nai di jolo ni debata doho di jolo ni dongatta dok kamuma alus muna. Atong romahamu asa masih jalangan hitam. Hata si paingot di amang situa Dedi Yanto Simbolon AM Kom dina majalo penahbisan situa sadarion. Ope hamu akadongaku na hinaholongan marsioho jala so mubauba mahamu jalalam sumurung matoktong di bagasan ulaon ni Tuhani ai di boto hamudo dang magopo halo jaun muna di bagasan Tuhani. Sada Korin bidu 15 ayat 50. Sai diparohai Tuhan debata, amani Tuhan Yesus Kristus mahamu, marhite-hite todi porbadia, maka burjuhon ulaon nadi pasaha Tuhamu sadarion, asa marsangap debata, di tonga-tonga ni huriana. Amin. Hata si paingo di amang situa sahat Gusmanto sianipar. Danunga hudok tuho, pirmatodim, jala Jehoba de batam dodonganmu, manang dopak dia peho mangalaka. Joshua bidusada ayat sia. Sai diparohai Tuhan debata, amani Tuhata Yesus Kristus mahamu, marhite-hite todi porbadia, maka burjuhon ulaon na dipasaha Tuhamu sadarion, asa marsangap debata di tonga-tonga ni Kuriana. Amin. Hamu akadongan na di huriaon, jakko kamu manasida di bagasan dame, sude mahitaom manggogo tumangyakon nasida, asa majadi ulaon nasidai, huhut makorhon hasangapon di tuhatta, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, mauliate marohanami tuho ala ni asini roham diak kadongan namion, saya tabay maturohana sida akasilehon-lehon di tod di porbadia. Asalam marroha jala margogo nasida mangaradoti tohonan nasaha tu nasida. Asi maroham doho di sudi ruas ni huriamon. Asalam hot haporsyaon nasida be. Jalalam ture parange nasida mangihutton ho. Sungguli marohanami asa masya holongan. Unang adong si picangod di hami.
asalam rarat harajaunmu, jala marmulia guarmu nabadiai. Amin. Nuaing kursian parhalado.
pinasahat ma acara na mangihut dipandu amang guru huriatta. Saham eta nama doa hata, pinasaham partikian hata patujolo sian situa naung pensiun, pinasaham partikian. Maulia tema di nasida pinasama partikian musetus madohata sian nama jalo tohonan ratu julu mam saya madohata.
Maulia tema dinasida nasahama partikiman dohata mewakili ruas amang Ajet Samosir. Oras, maulia tema ya sidang penasehat partekian utusan mewakili situa Insinyur M. Pasaribu. Oras.
Maulia tema inasida pertikian nasaha matu parartaun pasahato cenderamata tu na pensiun tu juluma na pensiun majuma parartaun. Oleh tema tapasikoma parmenggota maredeita nomor 10 Lima jongjong.
Patangyakon mapiliata. Ale de bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan di saluhu silehon-lehon na denggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa uparhaseang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok maulihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliamanami na di Banua Gijang sai pinarbadia maguarmu, se Roma harajaunmu, se saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon madamena tu todi munabe. Shalom horas madihita sude. Tu aka amang inang situa bican mamaki baju tohona kita. Asa marputu hitarap dohot aka na di pamorhat dohot na di jakon. Pahalado namar baju tohonan na samar puto doho di tabalhom na mabena kalender di Kuyata. Jadi pahalado namar baju tohonan na samar puto hita dujulu.